Tere tulemast! Minu nimi on Enno Tanilas, olen Eesti Evangeelse Luterliku kiriku Karula Maarja koguduse õpetaja. See paik, kus me seisame siin, on Võrumaa ühe 8 kihelkonna, Karula kihelkonna süda ja see on Karula Maarja kirik. Nagu te näete, on ta varemetes ja Karula Maarja kirik on varemetes 1944. aasta augustikuust. Kirik, kus me seisame, on pärit 14. sajandi algusest ja esma mainimine selles kiriku hoone kohta on aastast 1318. Kuna ta on jäänud siia väga tähtsa liikumistee äärde, on Karula Maarja kirik korduvalt olnud sellises olukorras nagu praegu. Nii 16. kui ka 17. sajandil ja 18. sajandi algul on ta langenud mitu korda hävituse alla. Liivi sõjas tehti kirik samasuguseks ning samuti ka põhjasõjas, kuid ehitati taas korduvalt üles ja viimane suurem üles ehitamine oligi peale põhjasõda, kus kirik oli hävinud siin aastal 1702. Ehitati ta järgmist korda ülesse ja püsis nõnda siis läbi heitlike aegade kuni aastani 1944, kui siit rinne läbi liikus ja kirik varemetesse jäi. Kirik on oma põhiplaanilt vana kirikuna lihtne kodakirik, kolmelööviline, hiljem ehitatud lihtsa piiltorniga, puutorniga. Kirikus oli kõik väga lihtne, kuna võlvid olid juba enne hävinud, oli kirik lihtsa puulaega. Nüüd oleme siis selle kiriku, Karula Maarja kiriku, mis võssa oli kasvanud ja rususid täis viimase kahe suve jooksul seest põrandani peaaegu puhastanud. Tehtud on ka avarii arheoloogia ja kiriku põranda alt tulid välja ka siis need olulised kiriku jaoks olulised esemed või nende fragmendid, mis siia viimasest põlengust jäid. Need olid siis vana Karula kiriku kell, mis oli Riias valatud 1700, mis põlengus tornist alla kukkus ja siis siia samasse tükkideks kukkus. Tükkid on praegu viidud Tartusse. Ning samuti selle koha peal, kus ma seisan ka kroonlühter ülejäänud, kõik kiriku sisse seade, siis põles ja hävis. Oleme siis kaks viimast aastat püüdnud seda hoonet muinsuskaitse abiga siis puhastada ja valmistada ette konserveerimistöödeks, et need Karula kiriku müürid saaks kasutada siis konserveerituna juba kogukonna hüvanguks, välisjumala teenistuste ja sobilike ürituste pidamiseks. Ja loodetavasti see vana ja auväärne jumalakoda, mis on ka kihelkonna vanim kalmistu ühtlasi, tuletab meelde tulevastele põlvkondadele, et üksnes jumalale olgu au ja kiitus. Aitäh! Oleme jõudnud siis Karula uude kirikusse, Karula Maarja koguduse uude kirikusse. Ja nii nagu ma ütlesin, oli siin Karula Maarja vana kiriku ümber kiriku mõis, mis oli üks selle kandi või Võrumaa üks suurimaid. Suurimaid nii selles mõttes, et ta territooriumi või talude mõttes oli peaaegu 9 hektarit suur. Ja loomulikult kuulusid selle suure kirikumõisa juurde ka siis arvukalt hooneid. Pastoraat, köstrimaja, mis oli eraldi krundiga, kolmekordne köstrikoolimaja, tööliste majad, laudad, nii-öelda kirikumõisa ansambel. Ja peale kiriku hävimist loomulikult ka teised hooned, kaasa arvatud kirikumõisa pastoraat, auline hoone
hävis või siis peaaegu muutus varemeteks. Ja paremalt ei läinud ka koguduse käsi, sest Karule kihelkonda tabas väga ränk küüditamise laine juba 41. ja ka 49. aastal. Et lõviosa põlisperedest viidi siit ära, kaasa arvatud ka Karula koguduse juhatus või nõukogu peaaegu täiesti lahkus siit. Nii polnud ka kedagi, kes oleks võinud selle koguduse asju jätkata. Ja hävinud kiriku varemeid ei plaaniti küll mingil ajal üles ehitada, kuid ei jätkunud enam aktiivseid inimesi ega jõud. Asi läks allamäge ja õpetajad vahetusid käisid kaugelt teenimas, kuna paika ei olnud, siis teeniti seal pastoraadis ühes kohandatud ruumis kuni aastani 1972, mil kogudus siis ka likvideeriti või sundlikvideeriti. Mõte koguduse Karula kihelkonna siis südame taas ellu kutsumises tekkis siis uue vabariigi loomisega 91. aastal. Ja Karula muinsuskaitse selts oli see, kes esimesena hakkas siin varemeid puhastama, tekkis mõttega kogudus taas elule kutsuda. Ja juba taas loodud kogudus andis siis mulle kutse, mulle noorele mehele tulla siia koguduse õpetajaks. See oli aastal 1992, millest tänavu täpselt 30 aastat mööda saab. 5 esimest aastat ei olnud Karula kogudusel oma kirikut. Kõik jumala teenistused, koguduse üritused, pühapäeva kool, ristimised, leer, me pidasime Lüllemäe kultuurimajas. Kuid kuna kogudus kasvas jõudsalt lastetöö ja kõik muu see, oli ikkagi vaja oma pühakoda ja varemete taastamine kahjuks ei tulnud kuidagi võimalikuks või kõne allagi. Kuid selle kirikumõisa ühest hoonest, nimelt siis magasini aidast või vilja kuivatist, millest oli tehtud vahepeal laut, loomalaut, paistsid välja kenad müürid, mis olid küll kaetud ajutise katusega, eterniitkatusega, et inimesed pidasid siin loomi, tekkis ühel hetkel mõte, et me võiksime hakata kirikut ehitama. Mõte tundus esialgu üsna võimata, aga nii alustasime 95. aasta maikuus nende müüride puhastamisega. Loomad said välja viidud selles paigas, kus praegu on Tallinna Jaani Seegi kirikus toodud kantsel. Oli lehm, seisis lehm siis hunniku peal seal pimedas nurgas, et see oli siis loomalaut. Ja see on mõneti ka sümboolne, kuna meie õnnistegija ka tuli ilmale sellises tagasihoidlikus kohas Petlemas. Ja nõnda see siis läks, et me abikaasaga otsustasime jääda siia, oma pere kodu siia tuua ja rajada. Ja nõnda seisame siis täna 30 aastat hiljem kaunis väikses pühakojas, kus kogudus on nüüd olnud siis 1997. aastast 10. maist, mil peapiiskop Jaan Kiivit pühitses selle kiriku. Ja mida tahan veel siis öelda, et kogudus on ise osalenud selle kiriku ehituses. Selles mõttes, et ka otse füüsiliselt on siis tehtud teatud tööd koguduse liikmete poolt. Näiteks koguduse juhatuse esimees Jaan Kõvask siinne põlispere järelduli ja on oma käega, oma metsast rajunud välja kiriku koori ja rõdu talad. Seal on näha puhas nii-öelda käsitöö. Ja koguduse liikmed on aidanud siin väga palju töödele kaasa, kiriku sisetöödele. Ja kuna meil ei olnud ju võimalus ehitada nii, nagu ehitatakse nii-öelda normaalselt, et me kuskilt hakkame, vaid me ehitasin pärast siis, kui võimalus tekkis, siis on väga paljud siin asjad, mida te praegu näete või
rändajatena tulete ja vaatate, on siia lisandunud siia kirikusse aegade jooksul. Nii on valminud altari vitraaž Dolores Hoffmanni loodud kaunis vitraaž pühaõhtu söömaaeg koos Karula maastiku ja kohalike inimeste prototüüpidega aastal 2000. Vaip kiriku hoones on kingitus vaibameistritelt Vendrest ja paar aastat tagasi jõulukingitusena siia tulnud. Nii on ka kiriku kell näiteks, mis lööb kiriku tornis, oma rännaku teinud, tulnud, hävinud kiriku kella asemele siia peale sõda ja vahepeal olnud kaotsis ja tulnud taas tagasi. Nii et igal asjal on siin oma väikene lugu. Aga kogudus, võiks öelda, et Karula kogudus on ainuke kogudus kihelkonnas, mis praegu on jäänud tegutsema. Ja tegutseb siis jätkuvalt taas asutamisest peale. Ja võin öelda, et on väike armas ja tubli ja kokkuhoidev seltskond. Ja liikumist on olnud vähe algusest peale, on olnud üks ainus juhatuse esimees, on olnud, kes on väga ustav olnud 30 aastat ja nüüd, kui me tähistamegi 30 aasta juubelit, siis tahame tänada neid tublisid inimesi. On kogudusel ka järelkasvu. Hingesid umbes pool kihelkonda, keda võime lugeda kirikuga seotuks, see on siis üle 450 inimese. Aktiivseid kogudusliikmeid, neid, kes on ka täisõiguslikud liikmed, loeme 110, 120, 130 vahel olenevalt aastatest. Ja ütleme, et ka pühapäeval ei pea häbenema, ükski Jumala teenistus inimeste puudumisel pole siin kunagi ära jäänud. Ja Karula kirik on huvitav ka selle poolest, et arvatavasti ta on Eesti maal kõrgeim merepinnast asuv kirik. Selle üle võib küll nüüd vaielda ja käia ja mõõta, aga sellepärast sa võid tullagi Karulasse, võid tulla siia Võrumaale ja Valgamaale, et oma pilguga asi üle vaadata ja astuda sisse ja ka väike palve pidada siin. Ja tänu palve ka, et selline pühakoda on väiksel kogudusel olemas ja kasutada. See on Jumala ime. Tänu olgu Jumalale. Aitäh!